Tadi dah lama di sini. Oh, Linda. Oh, ini dah belum, belum. Linda. Iya. Tetap harganya tetap tapi ya.